Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Секыт учыр сярысь веразы Пичи Пурга черкогуртын. Отысь 300 котыр коркаосын улӥсьёс арня пала вутэк но шунытэк улӥзы. Кылдэм югдурен тодматскиз Роман Вагинов. Ву ӧвӧл. Туж секыт вутэк. Хоть колонка пукты вал ульчае, хотя бы одӥг ке но, а воды одӥг колонка но ӧвӧл. Ярам, ву гинэ ке ӧз луысал, та сӧзнэт борды газ котёл итэмын, соин ик ву ӧвӧл ке, корка но кезьыт, валэктэ Ольга Голубева. Пургаос туннэ выльысь гуръёссэс эсыны кутско ни. Вузы быземысь дугдӥз 26-тӥ коньывуонэ. Туннэ мунчо но эстыны уг луы, дӥсез но миськыны, шуэ кышномурт. Кык нылпие, внукъёсы, 2 толэзь, 3 толэзь, висёнзэ миськыны кулэ, вумы ӧвӧл. Отоплениын тоже давлениез котёлын усе. И скоро, наверно, отоплениемы но быроз. Ладно, шуисько, туэ гур пуктӥ, пиналъёс кыре косо вал пуктыны, мон, шуисько, корка пукто. Вот соин шунтӥськиськом ини али. Ульчаысь колонкаосты но кемалась утялтӥзы ни. Кызьы ивортӥзы коммунал службаос, тӥяськиз ву кыскись насос. Куинь ульча но отысь 300 пала коркаос туннэ вулы кулэясько. Та учыр милям но ульчаын, мукет ульчаосын но, Лунинаын тани шуо, Гагарина ульчаын. Трос-а улӥсез? Трос улӥсез, улӥсьёс, конечно, и пересьёс но вань, туж трос пинал. Пиналъёсын семьяос? Пиналъёсын семьяос, о. Каждый семьяын пичи нылпи. Секыт-а вутэк? Туж секыт. Вумы милям кыкетӥ арнязы ӧвӧл ни. Туж секыт? Туж секыт, да, вутэк улыны. Кытчы ке вазиськиды-а? Толон прокуратурае верам. Гожтӥм, туннэ нуизы со письмомес. Ву сётӥсь сӧзнэт Пичи Пурга черкогуртын туж вуж ни, ивортӥзы коммунал возёсын тыршисьёс. Ялан майскы тӥяське. Но таяз учыре югдурез тупатон борды ужасьёс арня ортчыса гинэ басьтӥськизы. Насосэз воштон ужъёс капитал ремонт пӧлы пыро. Соин ик кыл но та понна кутыны кулэ Пурга администраци. Телефон пыр ивортӥз валтӥсь инженер. Капитальный ремонт должен делать арендодатель, то есть администрация. За последние 2 года администрация не выделила, ну, скажем так, ни копейки на замену этих насосов. Вот по прошлому году мы заменили 23 насоса. Администрация до сих пор их не оплатила. Договора, которые мы делали и предлагали со сметами, с КС-ками, значит, с актами со всеми выполненных работ, до сих пор не оплачены и платить не собираются. Ву сётӥсь сӧзнэт куд-ог гуртъёсын кылем даурлэн 30-тӥ аръёсаз лэсьтэмын вал, соин ик таӵе учыр ӵемысь пумиське. Азьланяз номыр ӧз ке воштӥськы, югдур уродгес гинэ луоз. Пичи Пурга сярысь верано ке, туннэ юртъёсы ву сётэмын вал. Роман Вагинов, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Миллион манетлэсь ятыр штраф тыроно луозы нылпи садъёс санитар куронъёсты тӥямзы понна. Роспотребнадзор та ар куспын 130-лэсь ятыр эскеронъёсы потаз. Тужгес но трос куронъёсты тӥянъёс пиналъёсты сюдон ӧрын. Озьы ик куд-ог садъёс кенерен котыртэмын ӧвӧл, мукетъёсаз висъетъёсты югдытонъя куронъёс тӥямын. Роспотребнадзорысь ӧнерчиослэн йылпумъянъёссыя, ужкагазъёс судэ келямын вал. 13 нылпи ужъюртъёсъя пуктэтъёс чурытэсь. Та садъёслэн ужзы куронъёсты быдэстытозь уретэмын. Нуналмысь кулэ луись эмпрепаратъёслэн дунзы уз буды, со сярысь иворто Россия кивалтэтын. Та дырлы списоке 600 пала препаратъёс пыро. Туэ отчы ватсазы на ВИЧ но гемофилия висёнъёслэсь эмъясь препаратъёсты. Озьы ик списокын вӧсез буйгатӥсь эмъюмъёс, диабет, астма диагнозэн висисьёслы чаклам но пыктосъёслэсь будэмзэс дугдытӥсь препаратъёс. Тодады вайтом, та список арлы быдэ юнматӥське, солы луыса дунъёс чакламлэсь вылӥын луыны уг быгато. Кыӵе интыын ӝутэмын луоз крематорий, та юан нырысетӥосыз пӧлын эскеремын луыны кулэ нимысьтыз кылдытэм ужась группаен. Ӧрилэн ёзчиосыз пӧлын министерствоослэн но ведомствоослэн кивалтӥсьёссы, депутатъёс, кар кивалтэт. Тодады вайтом, Ижын крематорий лэсьтон сярысь ужкагазэз тулыс куартолэзе юнматӥзы. Вераськон, споръяськонъёс туж трос вал. Солы пумит луэмзэс али но верало кык конфессиос. Ваньбурет понна вытъёсты тырон дыр толэзьлэсь ӧжыт кылиз. Туэ Россиын улӥсьёс музъем, транспорт, улон инты понна налогъёссэс 1-тӥ толсурозь ворсаны кулэ. Та дырлы уноез улосчиосмы выт тырон сярысь ивортонэз гожтэтэн басьтӥзы ни, но вань на соосты возьмасьёс но. Сыӵеос пӧлын вытъёсъя федерал службалэн сайтаз выт тырисьлэн нимаз кабинетсэ усьтэм муртъёс. Соос ужкагазъёссэс асьсэос интернет пыр печатланы быгато. Пинал журналистъёс, операторъёс, сценаристъёс но кинорежиссёръёс. Удмуртиын, Ижкарын, та нуналъёсы нылпиослэн тямысэтӥез «Шудкар» нимо элькун фестивальзы ортче. Пусйымон, арысь аре та ужрадэ палэнысь улосвылъёсысь пиналъёс пыриськыны мылкыд каро. Нигде немцы не были застрахованы от атак советских партизан. Русские прозвали этих бойцов народными мстителями. Тысячи из них отдали свои жизни в этой героической борьбе. Наш фильм так и называется «Партизанская война». Фильмез кылдытон бордын ужазы Белгород улосысь Старый Оскол карысь школаын дышетскисьёс. Ижкаре пиналъёс лыктыны ӧз быгатэ. «Шудкар» кинофестивале заочной амалъя ужъёссэс келязы. Туэ фестиваль тямысэтӥзэ ортче ини. Арысь аре ужрад паськытгес вӧлме. Кылсярысь, туэ конкурсэ 130 пала видеоужъёс вуизы. Пӧлазы Мускоысь, Крымысь, Казахстанысь. Соос пӧлын асьме пиналъёслэн но. Кылем арын республиканской конкурсын видеороликмы кыкетӥ но куинетӥ инты басьтӥз вал. Пиналъёслы со туж тунсыко потӥз, и кутским ми со ужен вырыны. Школаын пичильтык студия усьтӥмы, пиналъёс куатетӥ классысь, тямысэтӥ, укмысэтӥ классысь ветло. Мон кружокын видео но снимать карисько, анимациосты но лэсьтӥсько. Ну, видеосты ӵошатӥсько. «Шудкар» бадӟымъёслэн кинофестивальёссы сямен ик ортче. Нырысь учко конкурсэ келям ужъёсты, жюри соослы дунъет сётэ, быръе тужгес устооссэ. Это такая вот закваска, из которой иногда вырастают настоящие профессионалы, наверное. Вот она бурлит, бурлит, и иногда нам даёт людей, которые, может быть, будут будущим нашего кино российского. Нош кинематография ӧрен мургес тодматскыны пиналъёслэн луонлыксы зэмзэ но вань. «Шудкар» кинофестиваль Ижкарын куинь нунал кыстӥське. Та дыр куспын пиналъёс съёмочной группаосынызы чылкак выль вакчи видеокартинаос кылдытыны кулэ. Ваньмыз тодӥсь-валась кинорежиссёрлэн юрттэмез улсын. Пётр Пушкин, Анастасия Тутаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниысь журналистъёслэсь ужъёссэс вылӥ дунъязы «Ижкар» конкурсын. Вожвылъяськон калыкъёслэн но конфессиослэн кусыпъёссылы сӥземын вал. «Программаос но сюжетъёс» номинациын нырысетӥ но куинетӥ инты басьтӥзы этника программа бордын ужась эшъёсмы. Котькудӥз передача шаерын улӥсь выжы калыклы сӥземын. Та дырлы сизьым программа эфире потӥз ни. Мукетсэ, озьы ик вылӥ интыен дипломез басьтӥз «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниысь радиожурналист. Элеонора Рогозиналэн вылӥ дунъямын калык огазеяськонъёслэн ёзчиосынызы программаез. Ватсалом на, кар конкурс туэ кыкетӥзэ ортчиз. Вожвылъяськонэ 50-лэсь ятыр ужъёс ыстэмын вал. Туннэ нуналлы «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн шыкысаз уно гинэ вормонъёсыз. Со ТЭФИ, «Спасти и сохранить», «Золотой бубен», «Радиомания», «Вместе радио» но мукет. 15 ар ӵоже ужмылы вылӥ дунъетъёс трос гинэ люкаськемын. Ӵапак соос вордӥськем нуналлы тужгес но бадӟым кузьым луо. Ӵапак та нуналъёсы «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниез кылдытон сярысь ужкагаз гожтэмын вал. Бӧрысь ар ортчыса эфире потӥзы нырысетӥ телепрограммаос. Эшшо одӥг ар ортчыса радиотулкымъёсын кылыны луиз милям журналистъёслэсь куараоссэс. Нырысетӥ радио но телепрограммаос архиве сяна тодэ ваёнъёсын но кылемын. «Шундыберган», «Ӟечкыласьком», «Улон сюресъёс», «Шудон корка» но трос мукетъёсыз. Выль тулкым пыртӥзы удмурт журналистикае. Палэнын ӧй вал «Мынам Удмуртие» телеканалысь иворъёсын адӟытон но. «Мынам Удмуртие» телеканалын элькунысь иворъёсын адӟытонмы. Студиын Светлана Белых, ӟечбуресь. Туннэ кадь ик удмурт иворъёсын нырысетӥ программаез нуиз Светлана Белых. Но со 15 ар талэсь азьло ӧй вал, иворъёс эфире бергес, укмыс ар талэсь азьло потыны кутскизы. Нырысетӥез адӟытон дасямын вал 22-тӥ толшоре 2007-тӥ арын. Дасям сюжетъёс пӧлын йырвизез узыкмытӥсь суретъёсын сэрен кылдэм секыт югдур. Шаерамы нылпи юртъёсын улӥсь пиналъёслы юрттэт сётон. Но Ижкарысь одӥгаз клубын нырысетӥзэ чузъяськем удмурт рок. Со арын иворъёсты учкыса, туж тунсыко иворъёсты тодэ вайыны луэ. Кылсярысь, 2007-тӥ арын шаерын улӥсьёслэн шоро-куспо уждунзы 12 сюрс манет вылэм. Нош мерлыко транспортын мынон-ветлон 7 манет. Валтӥсьёсыз но адӟымон улон пусъёс пӧлысь одӥгез — Ижкарысь Свято-Михайловский соборез усьтон. Освящается колокол сей, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Иворъёс улонлэн аспӧртэм летописез выллем, тани Брангуртысь песянайёс. Соосын нырысь ик «Мынам Удмуртиысь» журналистъёс тодматскизы, иворъёс программаен возьматӥзы. Брангуртысь песянайёс бадӟым сцена вылэ 2008-тӥ арын потӥзы, кышкасагес быдэстӥзы Цойлэсь кырӟанзэ. Со вакытэ иворъёс одӥг пол арняяз эфире пото вал. Журналистъёслэсь материалъёссэс бер ӝыт гинэ адӟыны луиз. Нош табере тросэз воштӥськиз. Воштӥськизы ӧз, тросгес луизы иворъёсты нуисьёс. Сюжетъёсын тодматскыны луэ нуналлы быдэ. Соос вань интернет вотэсын но. Светлана Вахрушева, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна ваньмыз. Кутскем нуналлэн иворъёсыныз тодматом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.